sellel laupäeval Club Hollywoodis MTV Eesti sünnipäev. Eksklusiivne live Eestis. Kerli! Soojendab industriaal tulnukas Evestus featuring C-Jam ja The New Scum. Õhtujuht Piret Järvise riietab Pepe Jeans. Kerli toob koju kredit 24. Peo panevad lõhnama Hugo XX ja Hugo XY parfüümid. Kaasa heliseb Sony Ericsson. Jahutab Smirnoff Ice. Toetavad Spin FM ja upop.ee. Sellel laupäeval Club Hollywoodis Kerli Live.